Kalau kamu punya gejala batuk tak kunjung sembuh, tonton video ini sampai habis. Hati-hati, kondisi ini terjadi karena adanya penumpukan lendir pada tenggorokan yang menjadi sinyal utama terjadinya kerusakan pada paru-paru. Akibatnya, bukan hanya satu atau dua penyakit yang muncul, tetapi akan banyak penyakit yang muncul seperti TBC, bronkitis, paru-paru basah, flek paru, dan masalah pernapasan lainnya. Maka dari itu, segera konsumsi Propolis Hepro agar kamu terhindar dari masalah pernapasan ringan hingga kronis. Karena khasiatnya sangat efektif untuk bersihkan lendir sekaligus bakteri di paru sampai akar-akarnya. Sudah jutaan masyarakat Indonesia yang telah merasakan manfaatnya. Dan klaim promo menariknya seperti potongan harga sebesar Rp190.000. Beli 2 botol lebih hemat dan gratis 1 box susu kambing. Dan ditambah ada potongan ongkir ke seluruh Indonesia. Langsung aja klik link di bawah ya.